Hello students, আজি আমি স্টেটচোমেটাৰ আন এটা সাব টপিক এপ্লিকেশন অফ কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছৰ ওপৰত ডিসকাস কৰিম। সো মেইনলি আমি এপ্লিকেশন অফ কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছত আমি এই চ্যাপ্টাৰটোৰ পৰা আহিব পৰা এটা মোস্ট ইম্পৰ্টেন্ট কুৱেশ্যনৰ ওপৰত আমি ডিসকাশন কৰিম। সো এই কুৱেশ্যনটো আমাক বিভিন্ন ধৰণে আহিব পাৰে। সো কুৱেশ্যনটো তোমালোকৰ স্ক্ৰীনত অলৰেডি দেখিছা। From kinetic gas equation show that the total kinetic energy of 1 mole of an ideal gas is equal to 3/2 RT. So কুৱেশ্যনটো আমাক এনেকৈ সুধিব পাৰে আৰু ইয়াৰ ফলনি আমাক সুধিব পাৰে যে the kinetic gas equation from kinetic gas equation show that the average kinetic energy for one molecule is equal to 3/2 kBT. So ইয়াতে যোনটো kb এটো আমাক কয় Boltzmann constant. So আমি ডিসকাস কৰিম এটোৰ ওপৰত। So এই দুইটা কুৱেশ্যন আমাৰ সিমিলাৰ হয়, ৰাইট? আৰু এই কুৱেশ্যনটো এনেকৈ নুসুধি আৰু এভাগে সুধিব পাৰে show that the kinetic energy of the molecule of a gas is independent of the nature of the gas but depends only on the temperature of the gas, right? So nature of the gas ওপৰত আমাৰ যোনটো kinetic energy হেতু ডিপেন্ড নকৰে বুলি কৈছে। কিহৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব? এটো আমাৰ কমপ্লিটলি ডিপেন্ড কৰিব টেম্পারেচাৰ ওপৰত। সো মেইনলি আমাক যেটা এই তিনিটা কুৱেশ্যন এক্সামত আহে অৰ্থাৎ যদি আমাৰ এই কুৱেশ্যনটো তিনটাৰ প্যাটাৰ্নৰ যিকোনো এটা আহে তেতিয়া আমাৰ যোনটো সলিউশন হ'ব এই তিনটাৰ কাৰণে সিমিলাৰ হ'ব, ৰাইট? সো তোমালোকে কুৱেশ্যন কেইটা ফাৰ্স্টে নোট কৰি লোৱা আৰু এই গুটেই কেইটা কুৱেশ্যন ইটো আনটোৰ লগত ইন্টাৰকানেক্টেড, ৰাইট? সো আমি এটা এটো সলভ কৰিব ওলাইছো। সো এই কুৱেশ্যনটো সলভ কৰাৰ আগত আমাৰ এটা প্ৰিলিমিনাৰী কনসেপ্ট আমাৰ ক্লিয়াৰ হৈ থাকিব লাগিব। হেতু হৈছে কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছ। অলৰেডি আমি কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছৰ ওপৰত এটা ভিডিও বনাইছো আৰু সেই ভিডিওটোত আমাক কমপ্লিটলি এক্সপ্লেইন কৰা আছে যে কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছৰ বিভিন্ন পস্তুলেট কেইটা কি আৰু ফাইনালি আমি কি ইকুৱেশ্যনটো আমি তাৰ পৰা ডিৰাইভ কৰিব পাওঁ। ফাইনালি আমি যোনটো কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসৰ পৰা যোনটো আমাৰ ইকুৱেশ্যন পাম সেই ইকুৱেশ্যন আছিলে PV = 1/3 mn VRMS square. So ইয়াত VRMS to হৈছে আমাৰ root mean square velocity, right? এটো আমাৰ ফাইনাল ইকুৱেশ্যন যোনটো আমি কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছৰ পৰা আমি কি কওঁ ডিৰাইভ কৰিব পাৰোঁ। সো এই ইকুৱেশ্যনটো আমাক এই ইকুৱেশ্যনটো সলভ কৰোঁতে খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট। আমাক এই ইকুৱেশ্যনটো প্ৰয়োজন হ'ব, ৰাইট? সো কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছৰ পৰা আমি এই ইকুৱেশ্যনটো ডিৰাইভ কৰিব পাৰিছো। সো ইয়াতে যোনটো আমাৰ VRMS to অন্য বেলেগ একো নহয়, ইয়াক কম আমি root mean square velocity, right? root mean square velocity বা root mean square speed বুলি কম। so VRMS ক্যালকুলেশনৰ আমাৰ এটা ফৰ্মুলা আছিলে VRMS = root over V1 square plus V2 square plus VT square plus ... divided by n, right? and Vn square, sorry. So এই ইকুৱেশ্যনটো ব্যৱহাৰ কৰি আমি VRMS অৰ্থাৎ root mean square velocity যোনটো ক্যালকুলেশন হেতু কৰিব পাৰোঁ। সো ইয়াতে আমাৰ যোনটো n টো হৈছে নাম্বাৰ অফ গ্যাস পাৰ্টিকলস, so number of gas particle, right? so এই ইকুৱেশ্যনটো ব্যৱহাৰ কৰি আমি কি root mean square velocity ক্যালকুলেট কৰোঁ। so PV = 1/3 mn VRMS square এই ইকুৱেশ্যনটো আমাৰ ক'ৰ পৰা ডিৰাইভ কৰিছো আমি কাইনেটিক থিওৰি অফ গ্যাসেছৰ পৰা আৰু এই ইকুৱেশ্যনটোৰ সহায়ত আমি আমাৰ এই ইকুৱেশ্যন কেইটা সলভ কৰিবলৈ আমাৰ হেল্প হ'ব, ৰাইট? সো এই ইকুৱেশ্যনটোৰ সলিউশনত তোমালোকে লিখা ফাৰ্স্ট অফ অল আমি লিখিব লাগিব দা কাইনেটিক গ্যাস ইকুৱেশ্যন, সো কাইনেটিক গ্যাস ইকুৱেশ্যনটো অলৰেডি আমি পাইছো PV = 1/3 mn VRMS square, right? so এটো আমি নাম্বাৰ 1 ইকুৱেশ্যন দিলো। সো ইয়াতে আমাৰ যোনটো n যোনটো ক্যাপিটেল n = কি হয় নাম্বাৰ অফ মলিকিউলস ইন দা কন্টেইনাৰ বা ভেসেল, নাম্বাৰ অফ molecules in the container, right? so n to আমাক বুজাব number of molecules in the container আৰু যোনটো v হৈছে আমাৰ volume of the container বা volume of the gas, because gas particle টোৱে কি কৰিব গোটেই কন্টেইনাৰ ভলিউমটো অকুপাই কৰিব। সো এটো কম আমি volume of the container, right? so v = volume of the container and VRMS হৈছে আমি অলৰেডি কৈছো root mean square velocity, right? so VRMS means হৈছে root mean square velocity and P হৈছে pressure of the gas, right? P is equal to pressure of the gas, right? so already আমি find out কৰিলো আমি যোনটো আমাৰ কাইনেটিক গ্যাস ইকুৱেশ্যন হেতু লিখিলো আৰু ইয়াত যোন কিটা টার্মস ইউজ হৈছে সেই কিটা কি ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছে হেতু মেনশন কৰিলো, right?
Next আমি কি কৰিম the average translational kinetic energy of the one molecule হেতু find out কৰিম যোনটো translational kinetic energy of the one molecule আমি অলৰেডি জানো যে যোনটো kinetic energy আমাৰ ফৰ্মুলা কি হয় kinetic energy is equal to যোনটো আমাৰ kinetic energy আমি জানো যে kinetic energy of যদি এটা বস্তুৰ মাস m হয় আৰু তাৰ velocity v হয় তে kinetic energy হল half of mv square right so basic a ফৰ্মুলাটো এপ্লাই কৰি আমি কি কৰিম তো গ্যাস পাৰ্টিকুলাৰ যোনটো ট্ৰান্সলেশনাল কাইনেটিক এনাৰ্জি হেতু ফাইন্ড আউট কৰিম সো ট্ৰান্সলেশনাল কাইনেটিক এনাৰ্জি অফ ওয়ান মলিকিউল হেতু ফাইন্ড আউট কৰিলম আৰু কোনটো টেম্পাৰেচাৰ ফাইন্ড আউট কৰিম টি টেম্পাৰেচাৰ ৰাইট সো দা নেক্সট লিখিম দা এভাৰেজ ট্ৰান্সলেশনাল কাইনেটিক এনাৰ্জি অফ দা মলিকিউল the average translational kinetic energy k to kinetic energy bujabo of a molecule in temperature T is equal to ki hobo half of m mane hoise tomar mass of the gas particle so mass of the gas particle to hoise m and v r m s square right so etu number 2 equation so T temperature eta molecular junto average translational kinetic energy hetu hobo half of m v r m square so first of all ami calculate korilo kinetic energy of the gas equation to ami find out korilo then ami ki korilo average translational kinetic energy of the of a one molecule to find out korilo at temperature T hetu hoise half of m v r m square next ami already ami koisu je ami eta container assume kori loisilo right so eta container tot kiman number of particles thakibo pare je jeto eta container hoy so এটা 3 dimensional container right so এটা 3 dimensional container so আমি যোনটো কাইনেটিক থিওৰি গ্যাস ইকুয়েশন টু ডেৰাইভ কৰিছিলো তেতিয়া আমি মেনশন কৰিছিলো যে ইয়াতে আমি কিমান পাৰ্টিকল এজিউম কৰি লৈছিলো so ইয়াতে n নাম্বাৰ অফ পাৰ্টিকল এজিউম কৰি লৈছিলো so এতিয়া আমি only one single molecular কাৰণে আমাৰ যোনটো average translational kinetic energy হল হেতু কিমান হল ভ্যালু টু half of mvrms square right so n number of particles or কাৰণে a average translational kinetic energy to ki ho jabo so etu ki hobo junto n number hetu e amar gute kinetic energy value to logot ki hobo multiply ho jabo so ami likhim the total energy of the energy of the whole of the gas containing n molecules so n number of gaseous molecules contain kora gute molecules kini junto total energy total kinetic energy hetu ki hoy jabo so etu karone ami e k use korim or ami ku use korom ke is equal to ki hoy jabo half m junto mass of the gas particle tar logot ki hoy jabo n to multiply korim so v r m s square so etu amar equation number 2 so first of all ami gom palo je amar single particular karone junto average kinetic energy translational kinetic energy hetu hoise half of m v r m s square jete amar n number particles jetu e box tot ase ba container tot ase so n number particles or logot junto kinetic energy hetu find out konte ki korim ami n to ki hoy এই গুটে কাইনেটিক এনার্জি ভ্যালু টুৰ লগত মাল্টিপ্লাই কৰিম সো আমাৰ ফাইনালি আমি 2 নম্বৰ ইকুৱেচন টো পাই গলো এতিয়া আমি যোনটো 1 নম্বৰ ইকুৱেচন আছিল 1 নম্বৰ ইকুৱেচন টোৰ আমি কি কৰিম 1 নম্বৰ ইকুৱেচন টোৰ পৰা আমি কিছুমান মডিফিকেশন কৰিম যাতে আমি তাৰ পৰা 2 নম্বৰ যোনটো ইকুৱেচন হাফ অফ m n v r m স্কয়াৰ হে ভ্যালু টো তাৰ জায়গাত পুট কৰিব পাৰিম সো আমি 1 নম্বৰ ইকুৱেচন ফ্ৰম ইকুৱেচন নম্বৰ 1 যোনটো আমাৰ কাইনেটিক গ্যাস ইকুৱেচন আছিল তাৰ পৰা আমি ডেৰিভেশন টো ষ্টাৰ্ট কৰিম সো ফ্ৰম equation 1 so equation 1 to asile pv equal to 1/3 mn vrms square right so next ki korim ami extra ta 2 multiply korim so pv equal to 2/3 right eta a 2 to extra ke ami multiply korisu so it 2 to cancel out koribor karone ami yar logot ki multiply korim half eta multiply korim so m n v r m s square etia ami jeto multiply korar pasot junto part palo a part to mon kora hon a part to kar logot similar hobo half of m n v r m s square so a part to logot amar 2 number equation to eke hoine so half of m n v r m s square jagat ami
কাইনেটিক এনার্জি ভ্যালু তো পুট কৰিব পাৰিম নে যে আমি EK or কাইনেটিক এনার্জি ভ্যালু পুট কৰিব পাৰিম নে নিশ্চয় পাৰিম সো আমি half of mn v rms কৰাৰ জায়গাত আমি কাইনেটিক এনার্জি পুট কৰিম সো নেক্সট আমি কৰিম PV equal to 2/3 half of mn VRMS square, right? So half of mn VRMS square জায়গাত আমি পুট কৰি দিম কাইনেটিক এনার্জি সো PV equal to 2/3 kinetic energy और আমি কি লিখিব পাৰো PV equal to 2/3 EK so EK আৰু kinetic energy দুইটা একে সেম মিনিং হয় so ফাইনালি কি হৈ যাব আমাৰ kinetic energy যদি আমি ফাইন্ড আউট কৰোঁ বা EK ভ্যালু ফাইন্ড আউট কৰোঁ এই ইকুৱেচনটোৰ পৰা so implies EK equal to কি হৈ যাব EK or kinetic energy is equal to হৈ যাব আমাৰ 3/2 PV so 3/2 PV এটো আমাৰ থাৰ্ড ইকুৱেচন ৰাইট so finally আমি n number molecules কাৰণে যোনটো আমাৰ total kinetic energy হেতু আমি ফাইন্ড আউট কৰিলো হেতু পাই গলো 3/2 PV so আমি general gas equation টো জানো general gas equation টো বেলেগ একো নহয় আমি যোনটো আমাৰ normal gas equation so ideal gas equation টোকে আমি general gas equation বুলি কম so আমাৰ যোনটো 3 নম্বৰ equation so 3 নম্বৰ equation টো হৈ গল আমাৰ kinetic energy or EK is equal to 3/2 PV এটো আমাৰ 3 নম্বৰ ইকুৱেচন সো এই ইকুৱেচনটো আমি কালৰ কম্পেয়াৰ কৰিম জেনাৰেল গ্যাস ইকুৱেচন অৰ্থাৎ আইডিয়াল গ্যাস ইকুৱেচনৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিম সো comparing equation 3 with the general gas equation so general gas equation বুলি কোনটা তোমালোকে ইয়াত চিন্তা কৰিব না লাগে এটো আমাৰ যোনটো নরমাল আইডিয়াল গ্যাস ইকুৱেচন ইয়াক হেতুৱে বুজাইছে so normal gas equation general gas equation for 1 mole of the gas so 1 mole of the gas or কাৰণে আমাৰ যোনটো ideal gas equation টো আছিল PV equal to nRT right so হেতু আমাৰ n number of moles or কাৰণে আছিল for 1 moles or কাৰণে কি হৈ যাব PV equal to হৈ যাব RT right এটো আমাৰ fourth number equation so in place of PV আমি ইয়াত কি পুট কৰিব পাওঁ in place of PV আমি RT পুট কৰি দিব পাৰিম so 4 ভ্যালু টো যদি আমি কত পুট কৰো now 4 in 3 we get so আমি কি পাম যোনটো kinetic energy or EK is equal to কি পাই যাম 3/2 in place of PV আমি কি পুট কৰিম RT right so ইয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰুফ হৈ গল যে আমাৰ যোনটো kinetic energy is equal to 3/2 RT যোনটো আমাৰ কোৱেচনৰ ফাৰ্স্ট পাৰ্ট কোৱেচনটো আমি এবাৰ কো চাও যে from kinetic gas equation so that the total kinetic energy of 1 mole of an ideal gas equal to 3/2 RT so এটো আমাৰ অলৰেডি প্ৰুফ হৈ গৈছে right এইবাৰটো প্ৰুফ হৈ গৈছে so kinetic energy is equal to the 3/2 RT এটো আমি ইয়াত প্ৰুফ কৰিছো so next question to sound যে from kinetic gas equation so that the average kinetic energy for 1 molecule equal to 3/2 kBT so এটা এই পাৰ্টটো কাৰণে আমি ক্যালকুলেশন টো কি কৰিম কন্টিনিউ কৰিম so ক্যালকুলেশন টো কন্টিনিউ কৰিলে আমি গম পাম so আমাৰ যোনটো 4 আৰু 3 নম্বৰ ইকুৱেচন টো পুট কৰি আমি যোনটো ফাইনাল kinetic energy ইকুৱেচন পালো kinetic energy or EK equal to 3/2 RT so এটো আমি পালো 1 number যদি n ৰ ভ্যালু টো 1 mole হয় 1 mole গেছৰ কাৰণে right যদি আমাক n number of moles ৰ কাৰণে ইউজ কৰও যদি n numbers of moles ৰ কাৰণে যোনটো kinetic energy হ'ব similarly so kinetic energy for n moles so n moles গেছৰ কাৰণে আমাৰ যোনটো kinetic energy হ'ব kinetic energy টো কি হৈ যাব so 3/2 nRT হৈ যাব right so 3/2 nRT so এতিয়া আমি average kinetic energy calculate কৰিব লাগিব the average kinetic energy calculate কৰিবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব আমাৰ যোনটো kinetic energy হে গুটে kinetic energy টো আমি n number of moles ৰ কাৰণে calculate কৰিলো so n number of moles ত আমাৰ kinetic energy হ'ব 3/2 nRT so যোনটো average kinetic energy তাৰ কাৰণে আমি Avogadro's number টো কি কৰিব লাগিব Avogadro's number means 6.022 into 10^23 এই গুটে average kinetic energy টোক আমি ডিভাইড কৰিব লাগিব যদি তাৰ ফলত যোনটো ভ্যালু পাম হেতু হ'ব আমাৰ average kinetic energy for 1 molecules ৰ কাৰণে
So now the average kinetic energy per molecule can be calculated. So এতিয়া আমি যেটো average kinetic energy হেতু calculate কৰিম. So the average kinetic energy per molecule can be obtained by dividing. So আমি both side এ কিহে divide কৰিম? Both side এ divide কৰিম আমি যোনটো আমাৰ Avogadro's number হেতু divide কৰিম. So Avogadro number আমাৰ n এ represent কৰো কি হয় 6.022 into 10 to the power 23, right? So এতিয়া আমাৰ যেটো average kinetic energy হেতু আমি find out কৰিম. So average kinetic energy for one molecules equal to কি হ'ব আমাৰ যোনটো average kinetic energy per mole holal junto average kinetic energy per mole divided by Na, right? So average kinetic energy per mole kiman olaisile amar calculation to 3/2 RT, right? So 3/2 RT k ami Na divide korlo. So Na hoise amar Avogadro's number. So eta ki hobo equation to 3/2 R by Na T. So R to amar ki hoy? R to amar hoise gas constant, right? R to gas constant আৰু N2 হৈছে আমাৰ Avogadro's number 6.022 into 10 to the power 23. এই দুইটা যেটো কনস্ট্যান্ট আৰু দুইটা ইকুৱেশনটো ডিভাইড কৰিলে আমি ফাইনালি আৰু এটা কনস্ট্যান্ট পাম. সো R by Na জেগাত আমি কি পুট কৰিম? R by Na জেগাত আমি এটা কনস্ট্যান্ট পুট কৰিম Kb. এটো কব Boltzmann constant, BOLTZMANN, Boltzmann constant. So ইয়াৰ এটা ভ্যালু আছে 1.3 into 10 to the power minus 23, right? So এটো আমাৰ Boltzmann constant or value. So R of jodi junto amar gas constant tak jodi ami Avogadro's number divide koru tete ami junto constant pam hetu hobo amar Boltzmann constant. So ami R by Na jagat Kb use korim. So 3/2 Kb T kisman bookot amar Kb K hisabe use kora jay. So ami ko paro je 3/2 KT. So finally amar hetu junto question to amar second question to hetu amar solve hoy goise. So second question to ki asile amar second question to amak koisile je for kinetic gas equation show that average kinetic energy for one molecule equal to 3/2 kBT. So junto ami already proof korisu. So এই question to solve koribor karone ami yar agor part to koribo laibo. So without solving the previous part jetu ami final part to ami ki korobo no find out koribo nor. So already ami duita question solve korisu. So 3 number question to amar এই solve kora question to te homai ase je koise je junto final average kinetic energy he kinetic energy amar ki nature of the gas or upor depend nokore e okon kihor upor depend kore temperature. So already ami jutu formula palo je average kinetic energy for one molecule etu ki asile 3/2 kT. So already k2 eta constant junto Boltzmann constant boli koisu aru t means temperature. So here only variable quantity কোনটো আছে so temperature. So finally আমি গম পাই গলো যে kinetic energy to কিহৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব বেলেগ nature of the gas ওপৰত ডিপেন্ড নকৰিব kinetic energy to only ডিপেন্ড কৰিব কিহৰ ওপৰত so kinetic energy ডিপেন্ড কৰিব. So finally যোনটো আমাৰ kinetic energy যোনটো আমি পালো হেতু পালো 3/2 kBT. So kB to eta constant gotike temperature oporte depend koribo. So hetu amar proof hoy gol je so that the kinetic energy of the molecule gas is independent of the nature. So gas or nature of the gas opor independent kihor opor dependent only temperature dependent. So এই তিনটা কোয়েশ্চন যদিও কোয়েশ্চন কেটা বেলেগ ইয়াৰ যোনটো আমি সলিউশন সেই সলিউশন টু তিনটা কোয়েশ্চন কাৰণে একেটাই ৰাইট. সো আমি যোনটো কোয়েশ্চনে সলভ নকৰো কিয় আমি ফাইনালি প্ৰথম পৰা যেনেকৈ সলভ কৰিছো কোয়েশ্চনটো ঠিক তেনেকৈ তিনটাৰ কাৰণে সলিউশনটো একে প্ৰভাইড কৰিব লাগিব ৰাইট. সো ফাইনালি আমি ইয়াত পাই গলো যে 3/2 kT যোনটো আমি গম পালো যে এভাৰেজ কাইনেটিক এনাৰ্জি টু টেম্পাৰেচাৰ ডিপেন্ডেন্ট নেচাৰ অফ দ্য গেছ ডিপেন্ডেন্ট নহয়. So finally আমি এটা কনক্লুজন পালো সো হেতু আমি নোট হিচাপে লিখিব পাৰো যে যোনটো আমাৰ ফাইনাল এভাৰেজ কাইনেটিক এনাৰ্জি সো এভাৰেজ কাইনেটিক এনাৰ্জি পাৰ মোল does not depends on the nature of the gas. So nature of the gas ওপৰত ডিপেন্ড নকৰে but depends only the temperature. তো টেম্পারেচার ওপৰত ডিপেন্ড কৰে. সো কাইনেটিক এনাৰ্জি আমি ফাইনালি ফৰ্মুলাটো কি পাইছিলো 3/2 kT right. So k to constant গতিকে ই temperature dependent. Thus when two gases are mixed
in the same temperature যেতিয়া আমি দুটা গ্যাস মিক্স কৰো same temperature right দুটা গ্যাস যেতিয়া আমি same temperature মিক্স কৰো দুটা ডিফারেন্ট গ্যাস suppose oxygen and nitrogen দুটা গ্যাস different গ্যাস যেতিয়া আমি মিক্স কৰো so there will be no rise or decrease in temperature so temperature increase নহয় decrease নহয় কেতিয়ালৈকে যেতিয়ালৈকে হিহঁতে chemically react নকৰে যেতিয়ালৈকে হিহঁতৰ মাজত chemical reaction start নহয় তেতিয়ালৈকে এই মিক্সচাৰটো টেম্পাৰেচাৰটো কি হয় ইনক্ৰিজও নহয় ডিক্ৰিজও নহয় যেতিয়া আমাৰ এটা chemical reaction start হ'ব তাৰ টেম্পাৰেচাৰটো ইনক্ৰিজ আৰু ডিক্ৰিজ হোৱা ষ্টাৰ্ট হ'ব ৰাইট সো ফাইনালি এটো আমাৰ আনসাৰ আছিল সো ইট তোমালোকে দেখিলা যে তিনটা কোৱেশ্চনৰ কাৰণে আমাৰ যোনটো সলিউশন এই একেটাই সলিউশন ৰাইট সো এক্সামত এই তিনটা কোৱেশ্চনৰ যিকোনো এটা ফৰ্মত কোৱেশ্চনটো আহিব পাৰে সো তাৰ কাৰণে তোমালোক সদায় প্ৰিপেয়াৰ থাকিব লাগিব আৰু যোনটো মই সলিউশন প্ৰভাইড কৰিছো এটা তোমালোকে কপি কৰি লবা ৰাইট থ্যাংক ইউ